Idee filmist tuli juba tegelikult umbes 8-9 aastat tagasi, kui ma hakkasin lugema erinevaid tehisintellekti puudutavaid populaarteaduslikku kirjutisi. Ja mind võlus see mõte teha film masinatest või AI-st, mis ei käitu nagu inimesed. Tästi paljudes AI-filmides üritatakse masin panna, panna tal inimese emotsioone ja inimlikke tunnuseid. Et minu soov oli teha film masinast, nagu, et oleks nagu päriselt masin, nagu ta ka päris elus on. Ja siis sellest hakkas see asi arenema ja siis 3 aastat tagasi COVID-i algusajal filmisime ta Eestis ja nüüd siis lõpuks on õige aeg ta publiku ette tuua. Miks selline nimetus nagu lapsmasin? Lapsmasin tuleb tegelikult ühe esimese arvutitehnoloogi Alan Turingu, selline nagu tema loodud termin, aga mulle tundus ta sobiv iseloomustamaks masinat, mis õpib, et alustab nagu laps ja siis järjest suhteliselt kiire aja jooksul ta ammutab igalt poolt hästi erinevaid meetodeid pidi infot sisse ja siis lõpuks kasvab nagu üles päris masinaks. Ja kuidas toimus casting? Et osa on Eesti näitlejad, nagu ma saan aru, osa on Ameerika ja Singapurist või jah, kui ma ei eksi, siis räägime sellest. Mul ei soov kujutada siin filmis sellist tehnoloogiafirma, sellist nagu rahvusvahelist seltskonda. Ja siin on mõned eestlased, Priit Pius mängib näiteks arendajate. Siin on ka Johan Urb, kes on Eesti päritolu, aga viimased 20 aastat või rohkem elanud LA's ja kes meil mängib Ameerika tehnoloogia ettevõtjat. Ja siis meil on siin üks Singapuri näitlejana Ylin, kes siis mängib Aasia päritolu Silicon Valley't. Et ma soovisin luua sellise nagu päris sellist, nagu rahvusvahelist tehnoloogiafirmat, kui jah, see tehnoloogiafirma töötajatele vastava keskkonnaga oma filmis. Ja kui pikk oli filmimise periood ja mis oli suhtles keel, vist inglise keeli? Jaa, filmimise periood oli meil tegelikult umbes kuu aega või natukene rohkem ja see filmimine leidis meil tegelikult aset juba COVID-i alguses 2020 suvel. Ja me filmisime Eesti rabades, siis väga palju filmisime Patarei vanglas ja siis filmisime ka stuudios, kus olid need virtuaalproduktsiooni ja need LED-ekraanidega tehtud stseenid.